Terima kasih atas sambutan hangatnya di Penida Official. Saya siap menyajikan berita atau informasi terkini dan aktual untuk Anda. Presiden Iran, Ibrahim Raisi, adalah seorang pemimpin politik berusia 63 tahun yang telah lama dianggap sebagai penerus pemimpin tertinggi ayatollah Ali Khamenei, otoritas tertinggi di Iran. Sebelum menjadi presiden, Raisi telah menjabat dalam berbagai posisi penting di Iran, termasuk sebagai jaksa agung dan kepala sistem peradilan. Dia juga memiliki latar belakang dalam urusan keagamaan dan merupakan figur yang cukup berpengaruh di Iran. Kematiannya dalam kecelakaan helikopter merupakan kejadian tragis bagi Iran dan akan memiliki dampak yang signifikan pada politik dan stabilitas negara tersebut. Ibrahim Raisi, yang merupakan seorang politisi garis keras dan konservatif secara agama, pertama kali mencalonkan diri sebagai presiden pada tahun 2017. Namun, tidak berhasil. Namun, ia akhirnya terpilih menjadi presiden pada tahun 2021. Raisi memulai pendidikannya di seminari keagamaan KOM yang terkenal pada usia 15 tahun dan melanjutkan studinya di bawah bimbingan beberapa cendekiawan Muslim terkemuka saat itu. Pada awal usia 20-an, ia diangkat menjadi jaksa di beberapa kota sebelum akhirnya pindah ke ibu kota, Teheran, untuk bekerja sebagai wakil jaksa. Pada tahun 1983, ia menikahi Jamilah Alamohoda, putri dari Imam Solat Jumat Masyad Ahmad Alamohoda. Pasangan ini kemudian memiliki dua anak perempuan. Selama lima bulan pada tahun 1988, Ibrahim Raisi menjadi bagian dari sebuah komite yang mengawasi serangkaian eksekusi tahanan politik, sebuah masa lalu yang membuatnya tidak populer di kalangan oposisi Iran dan menyebabkan Amerika Serikat menjatuhkan sanksi terhadapnya. Pada tahun 1989, setelah kematian pemimpin tertinggi pertama Iran, Ayatollah Ruhollah Khomeini, Raisi diangkat menjadi jaksa di Teheran. Karier Raisi terus menanjak di bawah kepemimpinan Ayatollah Khamenei, pengganti Khomeini. Dan pada 7 Maret 2016, ia menjadi ketua Astan Quds Razavi, lembaga keagamaan terbesar di Mashhad yang mengukuhkan statusnya dalam pemerintahan Iran. Raisi pertama kali mencalonkan diri sebagai presiden pada tahun 2017 berhadapan dengan Hasan Rohani yang kala itu mencalonkan diri kembali. Rohani telah mengawasi negosiasi perjanjian nuklir Iran tahun 2015 dengan negara-negara besar, sementara Raisi merupakan kritikus terhadap kesepakatan tersebut. Pada Juni 2021, Raisi memenangkan pemilihan presiden dengan memperoleh 62% suara. Namun pemilu tersebut diwarnai oleh tingkat partisipasi pemilih yang rendah, hanya sekitar 48, 8% setelah beberapa tokoh reformis dan moderat dicegah untuk mencalonkan diri. Pada saat itu, Kesepakatan nuklir Iran atau JCPOA berada dalam kondisi kacau setelah Amerika Serikat di bawah kepemimpinan Presiden Donald Trump secara sepihak menarik diri dari kesepakatan tersebut dan menerapkan kembali sanksi terhadap Iran, sehingga berdampak buruk pada perekonomian negara tersebut. Sekian berita yang dapat kami sampaikan hari ini. Sampai jumpa pada waktu berikutnya dan berita selanjutnya. Jangan ragu untuk subscribe dan memberikan komentar. Salam dari penida official.